Grupo Cero Televisión. Escribir hasta romperme las manos escribiendo. Este es un homenaje sencillo que los poetas del Grupo Cero le dedican al aniversario de la muerte de Federico García Lorca. Que a mí me gustaría decir que es muy difícil que un poeta sea dos poetas. Muy difícil. Generalmente un poeta se conoce por el ritmo, se conoce siempre. García Lorca es dos poetas. Es muy importante. Y si quieren se lo demuestro en un segundito. El poeta de Romancero Gitano es un poeta y el poeta de poeta Nueva York es otro poeta. Bien distinto. ¿Qué pasa? Qué paciente, se toca muy bajito. Vale. ¿Ok? Que tiene. Esto está. Sí, lo puedes acercar, ¿me acerca? Sí. Ahí. Así está bien. Ahí. Hola, hola. ¿No se escucha un carajo? Sí, sí, se escucha. Pero me acerqué, me tengo que acercar. Sí, un poquitín. Voy a leer un poema del poeta en Nueva York y después, si me dejan, voy a leer un poema de Romancero Gitano para demostrarles que Lorca fue un poeta que consiguió ser dos poetas. El rey de Harlem, con una cuchara de palo, le arrancaba los ojos a los cocodrilos y golpeaba el trasero de los monos, con una cuchara de palo. Fuego de siempre dormían los pedernales y los escarabajos borrachos de anís olvidaban el musgo de las aldeas. Aquel viejo cubierto de setas iba al sitio donde lloraban los negros mientras crujía la curáchara del rey y llegaban los tanques de agua podrida. Las rosas huían por los filos de las últimas curvas del aire y en los montones de azafrán los niños machacaban pequeñas ardillas con un rubor de frenesí manchado. Es preciso cruzar los puentes y llegar al rumor negro para que el perfume del pulmón nos golpee las sienes con su vestido de caliente piña. Es preciso marcar el rumbo vendedor de aguardiente y todos los amigos de la manzana y la arena, y es necesario dar con los puños cerrados a las pequeñas judías que tiemblan llena de burbujas. Para que el rey de Harlem cante con su muchedumbre, para que los cocodrilos duerman en larga fila bajo el amianto de la luna y para que nadie dude la infinita belleza de los plumeros, los rayadores, los cobres y las cacerolas de las cocinas. ¡Ay, Harlem! ¡Ay, Harlem! ¡Ay, Harlem! No hay angustia comparable a tus rojos oprimidos, a tu sangre estremecida dentro del eclipse oscuro, a tu violencia granate, sordomuda en la penumbra, y a tu gran rey, prisionero en su traje de concierto. Tenía la noche una hendidura, y quietas salamandras de marfil, las muchachas americanas llevaban niños y monedas en el vientre y los muchachos se desmayaban en la cruz del desespero. Ellos son los que beben el whisky y la plata junto a los volcanes y tragan pedacitos de corazón por las heladas montañas del oso. Aquella noche, el rey de Harlem
con una durísima cuchara y arrancaba los ojos a los cocodrilos y golpeaba el trasero de los monos con una durísima cuchara. Los negros lloraban confundidos entre paraguas y soles de oro. Los mulatos estiraban gomas ansiosos de llegar al torso blanco y el viento empañaba espejos y quebraba las venas de los bailarines. ¡Negros! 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 La sangre no tiene puertas en vuestra noche boca arriba. No hay rubor, sangre furiosa por debajo de las pieles, viva en la espina del puñal y en el pecho de los paisajes, bajo las pinzas y la retama de la celeste luna de Cáncer. Sangre que busca por mil caminos muertos, enharinadas y cenizas de nardos, cielos yertos en declive, donde las colonias de planetas rueden por las playas con los objetos abandonados. Sangre que mira lenta por el rabo del ojo, hecha de espartos exprimidos y néctares subterráneos. Sangre que oxida el alicio descuidado en una huella y disuelve a las mariposas en los cristales de la ventana. Es la sangre que viene, que vendrá por los tejados y azoteas, por todas partes, para quemar la clorofila de las mujeres rubias, para gemir al pie de las camas ante el insomnio de los lavabos y estrellarse en una aurora de tabaco y bajo amarillo. Hay que huir, huir por las esquinas y encerrarse en los últimos pisos, porque el tuétano del bosque penetrará por las rendijas para dejar en vuestra carne una leve huella de eclipse y una falsa tristeza de guante destenido y rosa química. Es por el silencioso sapientísimo cuando los cocineros y los camareros y los que limpian con la lengua las heridas de los millonarios buscan al rey por las calles o en los ángulos del salitre. Un viento sur de madera oblicuo en el negro fango escupe a las barcas rotas y se clava puntillas en los hombros. Un viento sur que lleva colmillos, girasoles, alfabetos y una pila de volta con avispas ahogadas. El olvido estaba expresándose por tres gotas de tinta sobre el monólogo. El amor por un solo rostro invisible a flor de piedra. Médulas y corolas componían sobre las nubes un desierto de tallos sin una sola rosa. A la izquierda, a la derecha, por el sur, por el norte, se levantaba el muro impasible para el topo y la aguja del agua. No busquéis, negros, su grieta para hallar la máscara infinita. Buscad el gran sol del centro, hechos una piña zumbadora, el sol que se desliza por los bosques, seguro de no encontrar una ninfa, el sol que destruye números y no ha cruzado nunca un sueño, el tatuado sol que baja por el río y muge siguiendo los caimanes. ¡Negros! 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 Jamás sierpe ni cebra ni mula palidecieron al morir. El leñador no sabe cuándo expiran los clamorosos árboles que corta. Aguardad bajo la sombra vegetal de vuestro rey a las cicutas, cicardos y ortigas turben postreras azoteas. Entonces, negros, entonces podréis besar
con frenesí las ruedas de las bicicletas, poner pareja de microscopios en las curvas de las ardillas y danzar al fin sin duda, mientras las flores erizadas asesinan a nuestro Moisés casi en los juncos del cielo. ¡Ay, Arlén disfrazada! ¡Ay, Arlén amenazada por un genio de traje sin cabeza! Me llega tu rumor, me llega tu rumor atravesando troncos y ascensores a través de lágrimas grises donde flotan tus automóviles cubiertos de dientes a través de los caballos muertos y los crímenes diminutos a través de tu gran rey desesperado cuyas barbas llegan al mar. ¡Bravo! ¡Bravo! Sí. Este era un poeta. Tiene cada uno, cada uno. Este era un Lorca. ¿Qué? Este era un Lorca. Este era un Lorca, sí. ¿Señora? ¿Tenemos otro Lorca o qué? ¿Qué busca? Pues alguno del romancero gitano. ¿Eh? Tiene mucho papel, ¿eh? Sí. Romance de la pena negra. Oh, qué lindo que es. A José Navarro Pardo. Romance de la pena negra. A José Navarro Pardo. Las piquetas de los gallos cavan buscando la aurora. Cuando por el monte oscuro baja Soledad Montoya, cobre amarillo su carne, huele a caballo y a sombra, yunques ahumados sus pechos, gimen canciones redondas. Soledad, ¿por quién preguntas sin compañía y a estas horas? Pregunte por quien pregunte, dime, ¿a ti qué se te importa? Vengo a buscar lo que busco, mi alegría y mi persona. Soledad de mis pesares, caballo que se desboca, al fin encuentra la mar y se lo tragan las olas. No me recuerdes el mar, que la pena negra brota en las tierras de aceituna bajo el rumor de las hojas. Soledad, ¿qué pena tienes? ¿Qué pena tan lastimosa? Lloras zumo de limón, agrio de espera y de boca. ¿Qué pena tan grande? Corro mi casa como una loca, mis dos trenzas por el suelo, de la cocina a la alcoba. ¡Qué pena! Me estoy poniendo de azabache, carne y ropa. ¡Ay, mis camisas de hilo! ¡Ay, mis muslos de amapola! Soledad, lava tu cuerpo con agua de las alondras y deja tu corazón en paz, Soledad Montoya. Por abajo canta el río, volante de cielo y hojas. Con flores de calabaza la nueva luz se corona. ¡Oh, pena de los gitanos! ¡Pena limpia y siempre sola! ¡Oh, pena de cauce oculto y madrugada remota! Es interesante esa diferencia, que nosotros queríamos hacer un homenaje a los 85 años, creo, de la muerte de García Lorca, y que toda la televisión española habla de 85 años del asesinato de García Lorca.
Poeta en Nueva York. Nueva York. Paisaje de la multitud que vomita. Anochecer de Coney Island. La mujer gorda venía delante, arrancando las raíces y mojando el pergamino de los tambores. La mujer gorda que vuelve del revés los pulpos agonizantes. La mujer gorda, enemiga de la luna, corría por las calles y los pisos deshabitados y dejaba por los rincones pequeñas calaveras de paloma. Y levantaba las furias de los banquetes de los siglos últimos y llamaba al demonio del pan por las colinas del cielo barrido y filtraba un ansia de luz en las circulaciones subterráneas. Son los cementerios, lo sé, son los cementerios y el dolor de las cocinas enterradas bajo la arena. Son los muertos, los faisanes y las manzanas de otra hora los que nos empujan en la garganta. Llegaban los rumores de la selva del vómito, con las mujeres vacías, con niños de cera caliente, con árboles fermentados y camareros incansables que sirven platos de sal bajo las arpas de la saliva. Sin remedio, hijo mío, vomita. No hay remedio. No es el vómito de los húsares sobre los pechos de la prostituta, ni el vómito del gato que se tragó una rana por descuido. Son los muertos que arañan con sus manos de tierra las puertas de pedernal donde se pudren nublos y postres. La mujer gorda venía delante con las gentes de los barcos y de las tabernas y de los jardines. El vómito agitaba delicadamente sus tambores entre algunas niñas de sangre que pedían protección a la luna. ¡Ay de mí! ¡Ay de mí! ¡Ay de mí! Esta mirada mía fue mía, pero ya no es mía. Esta mirada que tiembla desnuda por el alcohol y despide barcos increíbles por las anémonas de los muelles. Me defiendo con esta mirada que emana de las ondas por donde el alba no se atreve. Yo, poeta sin brazos, perdido entre la multitud que vomita, sin caballo efusivo que corte los espesos musgos de mis sienes. Pero la mujer gorda seguía adelante y la gente buscaba las farmacias donde el amargo trópico se fija. Solo cuando izaron la bandera y llegaron los primeros canes, la ciudad entera se agolpó en las barandillas del embarcadero. Muy bien. Los poetas del Grupo Cero están rindiendo homenaje al poeta Federico García Lorca. ¿Por qué no comparten un poco, ya que tienen los teléfonos en la mano? ¿Eh? Vamos, compartan. Carlos de Barcelona, comparta. Sultana, comparta. Que nadie se quede atrás. Yo voy a leer un poema de poeta de Nueva York que se llama New York. ¿Se llama? New York. Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de pato. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales y es plata, cemento o brisa en el alba mentida de New York. Existen las montañas, lo sé, y los anteojos para la sabiduría, lo sé, pero yo no he venido a ver el cielo. He venido para ver la turbia sangre, la sangre que lleva las máquinas a las cataratas
y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en New York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2000 palomas para el gusto de los agonizantes, 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos que dejan los cielos hechos añicos. Más vale sollozar afilando la navaja o asesinar a los perros en las alucinantes cacerías que resisten en la madrugada los interminables trenes de leche, los interminables trenes de sangre y los trenes de rosas maniatadas por los comerciantes de perfumes. Los patos y las palomas y los cerdos y los corderos ponen sus gotas de sangre debajo de las multiplicaciones y los terribles alaridos de las vacas estrujadas llenan de dolor el valle donde el Gibson se emborracha con aceite. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad, la mitad irremediable que levanta sus montes de cemento donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os escupo a la cara. La otra mitad me escucha devorando, cantando, volando en su pureza como los niños en las porterías que llevan frágiles palitos a los huecos donde se oxidan las antenas de los insectos. No es el infierno, es la calle. No es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y distancias inaccesibles en la patita de ese gato quebrada por el automóvil. Y yo oigo el canto de la lombriz en el corazón de muchas niñas. Óxido, fermento, tierra estremecida. Tierra, tú mismo de que nadas por los números de la oficina. ¿Qué voy a hacer? ¿Ordenar los paisajes? ¿Ordenar los amores que luego son fotografías? ¿Que luego son pedazos de madera y bocanadas de sangre? No, no. Yo denuncio. Yo denuncio la conjura de estas desiertas oficinas que no radian las agonías, que borran los programas de la selva y me ofrezco a ser comido por las vacas estrujadas cuando sus gritos llenan el valle donde el giso se emborracha con aceite. Seguimos con el homenaje a Federico García Lorca. ¿Quién va? Es Federico García Lorca el poeta español más famoso en el mundo entero. No se sabe por qué. Pero es así. Yo a los 7 años lo recitaba. Seguimos con el homenaje. Oda a Walt Whitman. Por el East River y el Bronx. Los muchachos cantaban enseñando sus cinturas con la rueda, el aceite, el cuero y el martillo. 90.000 mineros sacaban la plata de las rocas y los niños dibujaban escaleras y perspectivas. Pero ninguno se dormía, ninguno quería ser río. Ninguno amaba las hojas grandes, ninguno la lengua azul de la playa. Por el East River y el Kingsborough, los muchachos luchaban con la industria y los judíos vendían al fauno del río la rosa de la circuncisión. Y el cielo desembocaba por los puentes y los tejados, manadas de bisontes empujadas por el viento. Pero ninguno se detenía, ninguno quería ser nube, ninguno buscaba los helechos ni la rueda amarilla del tamboril. Cuando la luna salga,
Las poleas rodarán para turbar el cielo. Un límite de agujas cercará la memoria y los ataúdes se llevarán a los que no trabajan. Nueva York de cieno, Nueva York de alambres y de muerte, ¿qué ángel llevas oculto en la mejilla? ¿Qué voz perfecta dirá las verdades de trigo? ¿Quién el sueño terrible de tus anémonas manchadas? Ni un solo momento, viejo, hermoso Walt Whitman, he dejado de ver tu barba llena de mariposas, ni tus hombros de pana gastados por la luna, ni tus muslos de Apolo virginal, ni tu voz como una columna de ceniza, anciano hermoso como la niebla, que gemías igual que un pájaro con el sexo atravesado por una aguja. Enemigo del sátiro, enemigo de la vid y amante de los cuerpos bajo la burda tela. Ni un solo momento, hermosura viril, que en montes de carbón, anuncios y ferrocarriles, soñaba ser un río y dormir como un río, con aquel camarada que pondría en tu pecho un pequeño dolor de ignorante leopardo. Ni un solo momento, Adán de sangre, macho, hombre solo en el mar, viejo, hermoso Walt Whitman, porque en las azoteas, agrupados en los bares, saliendo en racimos de las alcantarillas, temblando entre las piernas de los chofers o girando en las plataformas del ajenjo, los maricas Walt Whitman te señalan. También ese, también, y se despeñan por tu barba luminosa y casta, rubios del norte, negros de la arena, muchedumbre de gritos y ademanes, como los gatos y como las serpientes, los maricas Walt Whitman, los maricas, turbios de lágrimas, carne para fusta, bota o mordisco de los domadores. También ese, también. Dedos teñidos apuntan a la orilla de tu sueño cuando el amigo come tu manzana con un leve sabor de gasolina y el sol canta por los ombligos de los muchachos que juegan bajo los puentes. Pero tú no buscabas los ojos arañados, ni el pantano oscurísimo donde sumergen a los niños, ni la saliva helada, ni las curvas heridas como panza de sapo que llevan los maricas en coches y en terrazas, mientras la luna los azota por las esquinas del terror. Tú buscabas un desnudo que fuera como un río, toro y sueño que junte la rueda con el alga. Padre de tu agonía, camelia de tu muerte, y gimiera en las llamas de tu ecuador oculto. Porque es justo que el hombre no busque su deleite en la selva de sangre de la mañana próxima. El cielo tiene playas donde evitar la vida, y hay cuerpos que no deben repetirse en la aurora. Agonía, agonía. Sueño, fermento y sueño, este es el mundo, amigo. Agonía, agonía. Los muertos se descomponen bajo el reloj de las ciudades. La guerra pasa llorando con un millón de ratas grises. Los ricos dan a sus queridas pequeños moribundos iluminados. Y la vida no es noble, ni buena, ni sagrada. Puede el hombre, si quiere, conducir su deseo por la vena de coral o celeste desnudo. Mañana los amores serán rocas y el tiempo
una brisa que viene dormida por las ramas. Por eso no levanto mi voz, viejo Walt Whitman, contra el niño que escribe nombre de niña en su almohada, ni contra el muchacho que se viste de novia en la oscuridad del ropero, ni contra los solitarios de los casinos que beben con asco el agua de la prostitución, ni contra los hombres de mirada verde que aman al hombre y queman sus labios en silencio, pero sí contra vosotros, maricas de las ciudades, de carne tumefacta y pensamiento inmundo, madres de lodo, arpías, enemigos sin sueño del amor que reparte coronas de alegría, contra vosotros siempre, que dais a los muchachos gotas de sucia muerte con amargo veneno. Contra vosotros siempre, faeríes de Norteamérica, pájaros de La Habana, jotos de México, sarasas de Cádiz, apios de Sevilla, cancos de Madrid, floras de Alicante, adelaidas de Portugal. Maricas de todo el mundo, asesinos de palomas, esclavos de la mujer, perras de sus tocadores, abiertos en las plazas, con fiebre de abanico, o emboscados en yertos paisajes de cicuta. No haya cuartel, la muerte mana de vuestros ojos y agrupa flores grises en la orilla del cieno. No haya cuartel, alerta, que los confundidos, los puros, los clásicos, los señalados, los suplicantes, os cierren las puertas de la bacanal. Y tú, bello Walt Whitman, duerme a orillas del Hudson, con la barba hacia el polo y las manos abiertas, arcilla blanca o nieve, tu lengua está llamando. Camaradas que velen tu gacela sin cuerpo. Duerme, no queda nada. Una danza de muros agita las praderas y América se anega de máquinas y llanto. Quiero que el aire fuerte de la noche más honda quite flores y letras del arco donde duermes y un niño negro anuncie a los blancos del oro, la llegada del reino de la espiga. Muy bien. ¡Bravo! ¡Bravo! La diferencia entre un homosexual y un marica es muy grande. Es muy grande. Nosotros tenemos un ejemplo. ¿Quieren que se lo dé? No. No. No estropees el homenaje a García Lorca. Seguimos con el homenaje. Qué poeta este hombre, ¿no? Qué poeta tan dispar, qué poeta tan... Va, qué poeta dos poetas. Eso es muy difícil. Y esta juventud, ¿no? Lo que habría podido escribir si hubiera vivido... ¿Cómo? Que lo que habría podido escribir este hombre si hubiera vivido 50 años. Ah, bueno, pero... Es brutal. Pero no quiso, no quiso. No, no quiso. No quiso. Estaba en Buenos Aires, 3 obras en cartel, éxito total. Y decidió volver a España. Y ahí lo mataron. No quiso, no quiso. Es un asesinato, pero es psicoanalíticamente hablando es un suicidio. Perdón, ¿eh? Yo sé que a usted no le gusta el psicoanálisis, pero me chupan la poronga, aunque no le guste el psicoanálisis. Sí, por... mi hermanita, sí, por favor. Diciendo esas cosas delante de mi hermanita. Mi hermanita mayor. Dale. Ciudad sin sueño. Nocturno del Brooklyn,
Brice. No duerme nadie por el cielo. Nadie, nadie. No duerme nadie. Las criaturas de la luna huelen y rondan sus cabañas. Vendrán las iguanas vivas a morder a los hombres que no sueñan, y el que huye con el corazón roto encontrará por las esquinas al increíble cocodrilo quieto bajo la tierra, bajo la tierna protesta de los astros. No duerme nadie por el mundo. Nadie, nadie. No duerme nadie. Hay un muerto en el cementerio más lejano que se queja 3 años porque tiene un paisaje seco en la rodilla. Y el niño que enterraron esta mañana lloraba tanto que hubo necesidad de llamar a los perros para que se callase. No es sueño la vida. Alerta, alerta, alerta. Nos caemos por las escaleras para comer la tierra húmeda o subimos al filo de la nieve con el coro de las dalias muertas. Pero no hay olvido, ni sueño, carne viva. Los besos atan las bocas en una maraña de venas recientes y al que le duele su dolor le dolerá sin cansancio y al que teme la muerte la llevará sobre sus hombros. Un día los caballos vivirán en las tabernas y las hormigas furiosas atacarán los cielos amarillos que se refugian en los ojos de las vacas. Otro día veremos la resurrección de las mariposas disecadas y aún andando por un paisaje de esponjas grises y huarcos mudos veremos brillar nuestro anillo y manar rosa de nuestra lengua. Alerta, alerta, alerta. A los que guardan todavía huellas de zarpa y aguacero, a aquel muchacho que llora porque no sabe la invención del puente, o a aquel muerto que ya no tiene más que la cabeza y un zapato, hay que llevarlo al muro donde iguanas y sierpes esperan, donde espera la dentadura del oso, donde espera la mano momificada del niño y la piel del camello se eriza con un violento escalofrío azul. No duerme nadie por el cielo. Nadie, nadie, no duerme nadie. Pero si alguien cierra los ojos, azotadlos, hijos míos, azotadlos. Hay un panorama de ojos abiertos y amargas llagas encendidas. No duerme nadie por el mundo. Nadie, nadie, ya lo he dicho. No duerme nadie, pero si alguien tiene por la noche exceso de musgo en las sienes, abrid los escotillones para que vea bajo la luna las copas falsas, el veneno y la calavera de los teatros. Es un gran poeta. Mal recordado, ¿viste? Que tanta televisión y hablando de que fue asesino o fusilado, ninguna puso un poema de él. El periodismo debe ser investigado. Sí. Acecha la corrupción al periodismo. Hay que ser investigado. Tiene que ser investigado. Dale. A ver, de 1918-1920. O sea, mucho anterior. Elegía del silencio, julio de 1920. Silencio, ¿dónde llevas tu cristal empañado de risas, de palabras y sollozos del árbol? ¿Cómo limpias, silencio, el rocío del canto y las manchas sonoras que los mares lejanos dejan sobre la albura serena de tu manto? ¿Quién cierra tus heridas cuando sobre los campos alguna vieja noria clava su lento dardo en tu cristal inmenso? ¿Dónde vas si al ocaso te hieren las campanas y quiebran tu remanso las bandadas de coplas y el gran rumor dorado
que cae sobre los montes azules sollozando. El aire del invierno hace tu luz pedazos y troncha tus florestas el lamentar callado de alguna fuente fría, donde posas tus manos la espina de la risa o el caluroso hachazo de la pasión encuentras. Si te vas a los astros, el zumbido solemne de los azules pájaros quiebra el gran equilibrio de tu escondido cráneo. Huyendo del sonido, eres sonido mismo, espectro de armonía, humo de grito y canto. Vienes para decirnos en las noches oscuras la palabra infinita, sin aliento y sin labios. Taladro de estrellas y maduro de música, ¿dónde llevas, silencio, tu dolor extrahumano? Dolor de estar cautivo en la araña melódica, ciego ya para siempre tu manantial sagrado. Hoy arrastran tus ondas turbias de pensamiento la ceniza sonora y el dolor del antaño, los ecos de los gritos que por siempre se fueron, el estruendo remoto del mar momificado. Si Jehová se ha dormido, sube al trono brillante, quiébrale en su cabeza un lucero apagado y acaba seriamente con la música eterna, la armonía sonora de luz, y mientras tanto vuelve a tu manantial, donde en la noche eterna, antes que Dios y el tiempo, manabas sosegado. Muy bien. Bueno, damos el homenaje al poeta Federico García Lorca. Llanto por Ignacio Santos Mejías, la acogida y la muerte. A las 5 de la tarde. Eras las 5 en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una espuerta de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. El viento se llevó los algodones a las 5 de la tarde y el óxido sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde y un muslo con un asta desolada a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones del bordón a las 5 de la tarde, las campanas de arsénico y el humo de las 5 de la tarde. En las esquinas, grupos de silencio a las 5 de la tarde y el toro, solo corazón arriba, a las 5 de la tarde. Cuando el sudor de nieve fue llegando a las 5 de la tarde, cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde, la muerte puso huevos en la herida a las 5 de la tarde, a las 5 de la tarde. A las 5 en punto de la tarde, un ataúd con ruedas en la cama a las 5 de la tarde. Huesos y flautas suenan en su oído a las 5 de la tarde. El toro ya mugía por su frente a las 5 de la tarde. El cuarto se irisaba de agonía a las 5 de la tarde. A lo lejos ya viene la gangrena a las 5 de la tarde, trompa de lirio por la per de singles a las 5 de la tarde, las heridas quemaban como soles a las 5 de la tarde y el gentío rompía las ventanas a las 5 de la tarde.
5 de la tarde. ¡Ay, qué terrible 5 de la tarde! Eran las 5 en todos los relojes. Eran las 5 en sombra de la tarde. Había una lista por ahí. Sí. Sí. Vale. ¿Qué? Yo quiero cantar también el romance sonámbulo. ¿Cómo? Quiero cantar la del romance sonámbulo. Vale. La tengo, la de Roma, la de... Adelante, adelante. Espérate que te quiero hablar. Sí, lo tengo allí en la guitarra. En las 2001 noches, desde el número 2, número 10, número 48, número 77, número 100, número 111, número 127, 136, 143, 150, 159 y 161, hay poemas de Federico García Lorca. Es decir, como la 2001 noche, antes de que festejáramos la muerte, la poesía. Sí, sí. ¿Qué crees? No, que la canto después. Paso a recitar ahora. ¿Qué? Si vas a recitar, recita y después... No, no, no. Yo no voy a recitar. Quiero que cante. ¿Qué necesitas? Hay un atril, por favor. Tres tientas rosas moradas.
se retuma y muere alrededor de tu faja, pero yo ya no soy yo. Y mi casa es ya mi casa, deja de subir al menos hasta las altas barandas. Dejadme subir, dejadme hasta las tres barandas. Barandales de la luna, por donde retumba el agua. Ya suben los dos compadres hacia las altas barandas, dejando un rastro de sangre, dejando un rastro del animal. Temblaban en los tejados farolillos de hojalata y panderos de cristal herían la madrugada. Verde que te quiero, verde, verde lindo, verde grande. Los compadres subieron, el largo viento dejaba la boca un cabra robusto de hiel, de menta y de albahaca. Compadre, ¿dónde está? Dime, ¿dónde está niña Marga? ¿Cuántas veces te espero? ¿Cuántas veces te esperará? Cada vez se hace mejor, pero esta verde baranda. Sobre el rostro de la rayime mano de luna la sostiene sobre el agua. La noche se puso íntima como una pequeña plaza. Guardias civiles borrachos en la puerta la golpeaban. Verde, que te quiero, verde, verde viento, verde rama, el barco sobre la mar. Bueno, ¿no vas a leer La monja gitana? ¿Cómo? ¿No vas a leer La monja gitana? ¿Yo? Sí. ¿La monja gitana? Sí. La monja gitana. Me gusta cómo la ve. ¿Qué pasa? La casada infiel. Sí, o la casa de infiel, da igual, son dos. Claro, no lo encuentro, dice. Bueno, no importa que sea. Romance de la Guardia Civil Española. Oh. A Juan Guerrero, cónsul general de la poesía. Los caballos negros son, las cerraduras son negras, sobre las capas relucen manchas de tinta y de cera, tienen, por eso no lloran, de plomo las calaveras. Con el alma de charol vienen por la carretera, jorobados y nocturnos por donde animan, ordenan, silencio de goma oscura y miedos de fina arena, pasan. Si quieren pasar y ocultan en la cabeza una vaga astronomía de pistolas inconcretas. Oh, ciudad de los gitanos, en las esquinas bandera, la luna y la calabaza con las guindas en conserva. Oh, ciudad de los gitanos, ¿quién te vio y no te recuerda? Ciudad de dolor y almizcle con las torres de canela. Cuando llegaba la noche, noche que noche nochera, los gitanos en su fragua forjaban soles y flechas. Un caballo malherido llamaba a todas las puertas. Gallos de vidrio cantaban por Jerez de la frontera. El viento vuelve desnudo
la esquina de la sorpresa, en la noche, platinoche, noche, que noche, noche era. La Virgen y San José perdieron sus castañuelas y buscan a los gitanos para ver si las encuentran. La Virgen viene vestida con un traje de alcaldesa, de papel de chocolate, con los collares de almendras. San José mueve los brazos bajo una capa de seda. Detrás va Pedro Domer con tres sultanes de Persia. La media luna soñaba un éxtasis de cigüeña. Estandartes y faroles invaden las azoteas. Por los espejos lloraban bailarinas sin caderas. Agua y sombra, sombra y agua, por Jerez de la frontera. Oh, ciudad de los gitanos, en las esquinas banderas, apaga tus verdes luces, que viene la benemérita. Oh, ciudad de los gitanos, ¿quién te vio y no te recuerda? Dejadla lejos del mar, sin peines para sus trenchas. Avanzan de dos en fondo a la ciudad de la fiesta. Un rumor de siempre viva invade las cartucheras. Avanzan de dos en fondo, doble nocturno de tela. El cielo se les antoja una vitrina de espuela. Un deber, hacemos un deber. Sí. Para el próximo encuentro. Sí. Que cada uno le dedique un poema a Lorca. Genial. Está bien eso, ¿eh? Sí. Va. Yo no sé si lo voy a poder hacer, ¿eh? Pero ustedes tienen obligación. ¿Y cuándo es el próximo encuentro? ¿Qué día es hoy? Ya lo veremos. Hoy es el domingo. El 18, el domingo. Va. No, ¿el domingo qué? Sí. ¿Este domingo o el otro, va? ¿Poesía cómo es? Poetas despiertos. Poetas despiertos en acción. Qué bárbaro. Bueno, quiero anunciarle a toda la concurrencia, que no sé si es mucho, a pesar de los esfuerzos que hacemos para cultivar a la gente, que están por salir varios discos, CD, bueno, tangos, la marquesa del tango, Elena Trujillo, que trae el tango argentino desde Andalucía. Virginia Valdomino, que trae el tango desde Camarma. Desde Camarma con amor se llama el disco de ella. Clemón Lonis, qué bien que cantás, Clemón. ¿No te da vergüenza que lo diga delante de la gente así? No. No, qué bien que cantás. Bueno, Clemón Lonis canta canciones, letras de Menaza. ¿Qué vendría a ser yo, no? Eso es, sí. Bueno. Y Menaza también editó un disco de tangos, acompañado por el maestro Manuel Valencia. Es el concierto de los 81 años. Bueno, elegí concierto de tangos a los 80 porque me di cuenta que hay tantos tangos como para festejar 20, 25 años. Así que hasta los 125 no paramos. ¡Bravo! Yo sí, me acordaba, al principio no me acordaba. Bueno, además, el disco de Kepa a mí me gustó mucho. No sé si ustedes lo escucharon. Sí. Yo creo que es el mejor. No, es Top Secret, no ha llegado. ¿Cómo? Es Top Secret el disco de Kepa. Ah, no llegó, no lo repartió. No lo reparte. Todavía no está. Está editado. Sí.
Sí, está editado. Es el único que está editado por ahora. Es el único que está editado. Bueno, como ven, 5 discos. Quiere decir que bien podríamos hacer un concierto de varias horas de duración. Cada uno canta su disquito, ¿eh? Cada maestrito con su librito. Festival. Y de Lucía está preparando un disco. Está ahí como mosquita muerta, escondida, pero está preparando un disco. Y después el Piojo de Bolsa, ¿dónde está el Piojo de Bolsa? Piojo de Bolsa también está preparando su disco. Yo también. Cruz González. Bueno, y mi hermanita, la novia de Buenos Aires, está preparando su disco. ¿De Alejandra? De Alejandra Amenaza, dice que no, pero está preparando su disco. ¿Quiere decir? Para dentro de 2 años. Quiere decir que la única que no está preparando su disco es Amelia Díez, pero la puta que parió. Yo soy la que cate todo. Ah, vale, vale. Bueno. La que la aplaude. Ah, claro. Uno se siente torpe frente a la poesía, ¿no? ¿Qué querés? Leer los mensajes que hay. Lee, lee, lee. Pero mejor en el móvil. A ver, alguien que tenga ojo, pobre. Lee. Ah. ¿Qué voz, Olga? Dice Carmen. ¿Cómo? Carmen Salamanca dice, ¿qué voz, Olga? Aquí dice Carlos Latorre, os felicito a todas y todos las poetas, porque seguro que Federico se levantaría de su silla de mimbre para aplaudirlos por esta iniciativa y esta grande lectura de su poema que estáis haciendo. Muy bien, Carlos. Muy bien, Elena, dice Carmen, sí, lo hemos publicado mucho, dice Carmen también. Silvio Lochón dice, a los gitanos Lorca les regalaron un lugar. Bravo, doctor Menasa, dice Laura López. Maribí Ávila, bonito recital, muchas gracias, Grupo Cero. Enhorabuena, Elena, Virginia, Clemons, Menasa, dice Laura López. Bueno, algunos. No te olvides de mí, de tú, Julián, me dijiste al partir. Bueno, bueno. ¿Qué pasa? Carmen agradece el recital. Muy bien, Carmen. No te invité porque sé que estás deprimida. ¿No hay segunda vuelta? ¿No hay segunda ronda? ¿O qué? Bueno, por mí, no. Bueno. Bueno, cortamos. Sí, podés cortar. Podés cortar y lo felicitamos a todos los oyentes por tolerar esta masacre poético-musical. No, no me dejé porque empiezo a decir boludeces, ¿viste? Venga, adelante. Porque frente a la poesía, ¿qué mierda vas a hacer? Es decir boludeces. Cierra, por favor. ¿Cómo? ¿Pero por qué? Porque te lo han dicho. ¿Qué, qué? Mira que por qué, porque ella no quiere cerrar. No, Carmen dice, déjate de rollos, Menasa. Pues bueno, y Clemons, no te digo, el rollo que tiene. Madre mía. Qué tía. No lo aguanto. No te aguanta, no te aguanta. No aguanto que sea tan desobediente. ¿Cómo? Tan desobediente. Cada vez que le dice Menasa que corte... Está ella... sonriente, siempre. No te tolera porque está sonriente. Eso está bien. No, tolera no. Todo lo demás de ella. Todo lo tolero menos pero... que sea desobediente. Bueno, pero menos mal. Que yo quiero cerrar y ella... Menos mal que ella sigue porque... Ay. Uno dice cortar, pero si sigue... ¿Qué? ¿Hasta que no se vaya? Claro. Ay, qué pesado. Bueno. Adiós. Adiós, señores. Adiós. Pues, ya me voy, total que ya no tengo quien me diga adiós. El folclore argentino, vos sabés que hace un mes que estoy tratando, vos me puedes ayudar, que estoy tratando
de ir a la librería esa argentina, que hay una librería, no a la librería que se llama Librería Argentina, una librería que vende cosas argentinas, para comprarme dos o tres libros de canciones folclóricas argentinas, ¿no? Porque son buenas las letras, son muy buenas las letras. ¿Y dónde está eso? ¿Qué? ¿Dónde está esa librería? No sé qué la conoce, hay alguien que va. Sí. Existe, existe, sí, sí, cosas sí. Argentinas venden. Seguramente alguna fotografía de mi madre. Horacio Guaraní. Jorge Cafrune. Jorge Cafrune. Atahualpa Yupanqui. Los Chalchaleros. Alfredo Zitarrosa. Alfredo Zitarrosa. Bueno, Figueroa. Eran buenos además. Falú. ¿Cómo tocaba la guitarra el turco ese? El turco Falú. ¿Cómo tocaba la guitarra? ¿Cómo? Atahualpa. Atahualpa también. Pues está la calle en Fernández de los Ríos y se llama El Argonauta. ¿Cómo? Que está, la librería se llama El Argonauta y está en Fernández de los Ríos. ¿Dónde está? Aquí al lado. Fernández de los Ríos. En Fernández de los Ríos. Cerquita está. Sí. Bueno. Y tiene todas las folclore, canciones del folclore argentino. Ya vamos. En los carnavales yo te conocí bailando un tapirari, me enamoré de ti. Ese era Horacio Guaraní. Me voy a Bolivia, le juré al Perú, me alejó pensando en la Cruz del Sur. La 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 la. Sultana pregunta, ¿qué tipo de cigarrillo fuma Menaza? ¿Qué tipo? De cigarrillo fuma Menaza. Vieron que es muy finito, ¿no? No. Tabaco inglés que cuesta muy, muy caro. Entonces yo los armo finitos. Tabaco inglés. Publicó una caja de... San Epipí se llama. ¿Cómo? San Epipí. Fumo marihuana por consejo médico. Mi hija, que es especialista, súper especialista en varias medicinas, medicina tradicional y medicina moderna, me aconseja fumar marihuana para la respiración, para dormir bien, para no estar nervioso, para cantar mejor. Y para quererla más, porque claro. Esa está bien. No me diga mentira. Ahora se desaportable. Mirá, ustedes jodan, pero la gente que fumaba marihuana se contagió del COVID como otra gente, pero no tuvo casi síntomas. No tuvo casi síntomas. Y además, cuando te agarraba el COVID, si fumaba marihuana, los síntomas remitían más rápidamente. No, todavía no se conocen los efectos médicos de la marihuana, no se quiere estudiar, porque vos sabés lo que sería si se estudian los efectos médicos de la marihuana, que podés plantar en tu casa una plantita, todo el mundo tendría una plantita, los laboratorios cagarían, perderían un montón de dinero. Yo conozco dos casos en Estados Unidos que le permiten a dos viejitas plantar dos plantas de marihuana en su casa por la artritis, tienen artritis las dos, y le permiten plantar marihuana las autoridades, ¿no? Para que fumen marihuana contra la artritis. Y bueno, en 100 años más, 200... Mirá, el psicoanálisis no, es una ciencia. No, hace 120 años que está ahí, no, y todavía no llegó a ningún lado. La marihuana es una especie de droga, ¿no? Así que
calcular que para que se establezca el psicoanálisis unos 100 años y para que se establezca la marihuana unos 150. Porque una vez establecido el psicoanálisis, ¿no? Puede interpretar a la persona que no hay que tener tanto miedo a la marihuana como al alcohol. Al alcohol hay que tenerle miedo. ¿Vos conocés algún caso de fumar marihuana que haya hecho cirrosis hepática? No. En cambio, conoces muchos que toman alcohol y hicieron cirrosis hepática. No, no, el alcohol es una droga brutal. Yo no sé cómo lo permiten, la verdad. Y además, yo siempre juego con el alcohol. A veces tomo una copa de vino y me emborracho, ¿no? Y digo, qué droga tan barata el alcohol. ¿No? La verdad. Se lo regalan prácticamente. Los jóvenes estos que van a los botellones toman mucho alcohol. No fuman marihuana, toman alcohol. Y algunos se dan con anfetamina o la otra, como es la cocaína. Porque la cocaína tiene un efecto. La marihuana y el alcohol te dormís. En cambio, la cocaína y el alcohol te despertáis y seguís tomando alcohol. Te baja el efecto del alcohol, la cocaína. Bueno, yo estudié medicina muchos años y ejercí muchos años en medicina, ¿no? No van a creer que las cosas que se saben hay que probarlas, ¿no? Como el boludo ese que dice que sabe mucho de las sectas, porque él pertenece a una secta, ¡qué hijo de puta, eh! Y los periódicos, más hijo de puta que él, porque publican sus delirios como si fueran noticias. No, hay que investigar al periodismo, anida la corrupción en el periodismo. Publican noticias como si fueran noticias los decires delirantes de enfermos mentales. No es grave, el periodismo está, ya te digo, anida la corrupción, hay que investigarlo. Hay que investigar al periodismo. No, viste, publicar noticias que te manda un señor de la calle como yo puedo mandar una noticia, publicarla sin investigar si es verdadera o falsa, eso es más que corrupción, mucho más que corrupción. Son un oligopolio la prensa, que son como un oligopolio, son unos poquitos, no, nadie les sabe competencia. Son... Sí. Bueno. Dicen que los periodistas están en vía de extinción. También. Es lo verdadero. También, claro. No tienen. Con el asunto de la máquina y eso, ¿no? Claro. Y sí. Y sí, ya. Encima, periodista que le investiga, ¿para qué carajo querés? ¿Para eso está la máquina que? Que te manda todos los chimentos. Claro, claro. Y a los que investigan los condenan por terrorismo, ¿no? Sí. Por ejemplo, mi hermana Norma, que tiene la noticia de internet. Yo tengo la noticia de los diarios de la televisión. Pues ella sabe millones de cosas más que yo. Yo le pregunto, ¿de dónde sacaste su internet? Yo no sé manejar, ¿no? Yo no manejo internet. No me manden ni mail porque no sé contestarlos y no sé ni leerlos. No sé qué botón hay que apretar para leer el mensaje que me mandan. Eva, soy un poco antiguo, ¿no? ¿Qué dijo ella? ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Le preguntaba algo a Cruz. ¿Qué le preguntaba? No hablaba de ti. Sí, hablaba de mí. Ah. Que vayan mandando los regalos por correo ordinario. Los regalos para el 19 de septiembre, que es el cumpleaños de Menasa, que tienen que ir preparándolo. El 19 de septiembre, parece que... Me parece, Falta un mes. Que el día 19... Manuel Valencia tiene libre toda la mañana. Ahí vamos a hacer varios conciertos, ¿no? Muy bien. El domingo, ¿no? El domingo, el día del cumpleaños. Pero dice que está disponible todo el día. Porque el sábado trabaja. El domingo. El sábado trabaja. Bueno, con nosotros también trabaja, pero no. Pero como se divierte con nosotros, no le llamo trabajo, aunque sea un trabajo. Bueno, adiós, Padre.
pampa mía, me voy a tierras extrañas. Adiós, camino que he recorrido, río, montes y cañadas, tamperas donde he nacido. Si no volvieras a verme, tierra querida, quiero que sepas que al ir te dejo la vida. Adiós, pampa mía. Adiós. Mira, yo grito mucho cantando. La voz está sacando de más atrás. ¿Cómo? Que está sacando la voz de más atrás. Es que no, es que me doy cuenta que si utilizas bien el micrófono, está bien, esto se aprende a los 15 años, yo lo aprendo a los 81, por eso voy a tener larga vida. No, me doy cuenta que utilizando bien el micrófono no hace falta la voz, no hace falta tener voz. Camino que he recorrido, río, montes y cañadas, taperas donde he nacido. Si no volvieras a verme, tierra querida, quiero que sepa. Nada, si no se esfuerzo. El asunto. Está bien, descubrí el micrófono a los 89. Después cuando le digo a Olguita que soy tonto, me dice, no, no, que va a ganar. Bueno. Bueno, vamos a ver. Adiós, pampa mía.